Паян ҫӗршывра пушар хуралӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 1918 ҫулхи ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче РСФСР халӑх комиссарӗсен канашӗ вут-ҫулӑма хирӗҫ тӑрас пирки ятарлӑ декрет кӑларнӑ. Ҫавӑнтанпа пушара хирӗҫ кӗрешессине патшалӑх шайӗнче йӗркелесе пыраҫҫӗ. Хальхи саманара ялсене инкек-синкекрен сыхлас тесе Ирӗклӗ пушарнӑйсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ыттисене пулӑшас тесе тепӗр чухне хӑйсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне те шеллемеҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑри ирӗклӗ дружинӑпа Оксана Баскакова паллаштарать. Пушара хирӗҫ кӗрешнин усси куҫкӗрет. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта районта 13 инкек пулнӑ пулсан, кӑҫал тӑххӑр. Вут-ҫулӑмра вилнисемпе аманнисем ҫукки те лайӑх кӑтарту. Асӑрхаттару ӗҫне районти 131 ирӗклӗ пушарнӑй хастар хутшӑнать. Дружинӑсене Муркашран аяккарах вырнаҫнӑ ялсенче йӗркелеҫҫӗ. 123 федеральный законпа пирӗн ҫак Юнкӑ сельский поселени эпир 20 минутра ҫитейместпӗр Муркаш пушар хуралӗнчен. Ҫавӑнпа ҫакӑнта добровольный пожарный команда создавать турӑмӑр. Юнкӑра ирӗклӗ пушар дружинине 2011 ҫулта йӗркеленӗ. Паян унта виҫӗ ҫын тӑрӑшать. Чи асли Сергей Шишкин. Вӑл Муркашри 37-мӗш пушар чаҫӗнче 15-мӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешсе пысӑк опыт пухнӑ. Ирӗклӗ дружина йӗркелеме пуҫласан ывӑлӗпе унта чи малтан ҫырӑннӑ. Тӑван яла инкек-синкекрен сыхласси пирӗн тивӗҫ тесе шутларӑмӑр, тет вӑл. Халь хӑрушӑ мар уже, хӑнӑхса ларса та. Малтанах ҫуллахи вӑхӑтра хӑрушӑ унта икшер-виҫшер пӳртсем ҫунма пуҫласан хӑратать. Ҫынсем вилнисем те пулнӑ. Кашни пушар хӑйне майлӑ темелле, хӑйӗн хӑрушлӑхӗ. Пӗтӗм команда пӗрле тухать пушар пулсан. А так телефон ҫинче пожарный частьсем пирӗн пата звонить туса пӗлтереҫҫӗ, вӗсем киличчен уже хамӑр патӑрсене сӳнтерме тӑрӑшатпӑр. Хӑйсен ирӗкӗпе пушар хуралӗнче тӑракансене патшалӑх шалу тӳлемест. Вӗсене ял халӑхӗ тытса тӑрать. Машин валли саппас пайсем, топливо туянма вара вырӑнти хыснаран укҫа уйӑраҫҫӗ. Икӗ 11 ҫулта пире ҫак машинӑна кун пек пулман, вӑл пулнӑ армейская машина, резервран пире панӑ ГКЧС Чӑваш Республикин. Эпир ӑна илсе килнӗ. Ҫавӑн пекех кайран майларӑмӑр, емкостьне улӑштартӑмӑр, пысӑкрах емкость лартрӑмӑр. Пушар машини Юнгӑна илсе килнӗ хыҫҫӑн шкулӗнчен те питӗ профилактический ӗҫсем ирттеретпӗр. Шкул ачисем вӗренӳ пуҫланас умӗн и хӗлле сивӗсенче тренировкӑсем ирттеретпӗр. Шкулӑн команди, чӑн пекех добровольный пожарная команда членӗсем ирттереҫҫӗ занятисем. Малтан ялта пушар машини лартмалли депо та пулман. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра вӑл Агрика хуҫалӑх гаражӗнче пулнӑ. Иртнӗ ҫул вара ятарласа уйрӑм ҫурт уйӑрнӑ. Ӑна нумай ачаллӑ ҫемье валли тума пуҫланӑ. Каярах вӗсене урӑх ҫӗрте пӳрт лартса панӑ, кунта гараж тума йышӑннӑ. Кӑҫал ҫурта ӑшӑ, ҫутӑ кӗртесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.